Ndabahaye mwirwe mwese nshuti banywanyi bacu mwebwe mukomeje kubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri Iyakure Official. Iyakure Official ni imboneshakure imwe rudende ibashitsa ko amakuru yizewe, amakuru atosoye, amakuru aba yatohojwe n'itsinda ry'abamenyesha amakuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini, maze tukayabashikiriza mu buryo bwihuse. Sangwa kaze muri aya makuru yacu yo kwigenekerezo rya gatandatu ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2025. Urugamba rwambikanye mu mujyi wa Uvira. Gufata umujyi wa Uvira byananiranye. Abarwanyi ba M23 kuva mu gatondo k'igenekerezo rya gatandatu barimo kurwana urugamba rukomeye. Gufata Uvira rwose byananiranye. Amakuru arimo kutugeraho aravuga yuko Abarundi barimo kurwana umuhenerezo. Abasirikare b'u Burundi barimo kurasa igihumeka cyose. Nyuma yaho General Neva atanze itegeko ko Abarundi bagomba kurwana umuhenerezo bakabuza M23 kwinjira muri Uvira. Ubu ngubu urugamba rwambikanye. Abarundi barimo kurwana mu buryo budasanzwe. Abarundi barimo kurwana nk'abiyahura. Abarundi barimo kurwana bazi ko ariyo magara yabo ya nyuma barimo kurengera. Amakuru arimo kutugeraho aravuga yuko Abarundi barenga 350 bamaze gupfira muri Uvira, ndetse abandi benshi bakaba bakomeretse. Gusa abandi basirikare b'u Burundi bakomeje gukaza umutsi, baracyarwana mu buryo bukomeye, ndetse babujije M23 kwinjira muri uyu mujyi wose. Uyu munsi mu gatondo k'igenekerezo rya gatandatu uku kwezi kwa gatatu, General Varisto Ndayishimiye yatanze itegeko ku gisirikare cy'u Burundi. Yavuze ko umusirikare wese uri busubira inyuma yirukanka ahunze bagomba kumurasa. Hari abasirikare bari inyuma bashinzwe kurasa umusirikare wese uhunze. Nyuma y'iri tegeko rero imirwano irimo kubica bigacika muri Uvira. Abarundi barimo kurwana nk'abiyahura. Barabizi neza ko guhunga nabyo bihwanye n'urupfu. Ngo barimo kurwana rero bagira ngo barebe ko bakwegukana intsinzi. Benshi barimo gusiga agatwe kabo muri iyi mirwano. Amakuru yizewe arimo kongeraho aravuga yuko Abarundi barenga 350 rwose bamaze kwitaba Imana muri kariya gace. Abandi babarirwa mu majana bamaze gukomereka mu buryo bukomeye. Gusa hari bamwe babonye ko urugamba rukomeye maze bavanamo akabo karenge barirukanka berekeza mu ntara ya Tanganyika mu mujyi wa Karemi. Abangaba bahunganya na FARDC ndetse n'abazarendo. Muri iyi mirwano ikomeye cyane mu gace ka Uvira, igisirikare cya Kongo ndetse n'igisirikare cy'u Burundi barimo gukoresha drone z'ubwiyahuzi. Indege zitagira abapilote zirimo kurasa mu micungararo ya Uvira. Mu gace ka Kavimvira amakuru tumaze kumenya nuko drone imaze kurasa ku barwanyi ba M23. Hari amakuru avuga yuko hari abasirikare bapfuye ndetse abandi benshi bagakomereka. Igisirikare cya Kongo ndetse n'igisirikare cy'u Burundi ngo bize ayandi mayeri yo gukoresha za drone z'intambara. Za drone z'ubwiyahuzi ngo zimereye nabi cyane abarwanyi ba General Makenga muri kariya gace ka teritwari ya Uvira. Urugamba rero rurakomeye, ndetse amakuru arimo kutugeraho aravuga yuko intambara yahinduye isura. Abarundi barimo kurwana mu buryo budasanzwe. Ngo barimo kurwana nkaho ariyo ntambara ya nyuma barimo kurwana. General Neva yategetse ko bagomba kurwana umuhenerezo, kandi ko byanga bikunda bagomba kwegukana intsinzi. Ngo nibadatsinda nta numwe wemerewe guhunga. Bagomba kurwana kugeza ku mwuka wabo wa nyuma, kubera ko ngo intambara irimo kubera mu mujyi wa Uvira ngo ni intambara yo kurengera igihugu cy'u Burundi. Abasirikare b'u Burundi babwiwe yuko iyi ntambara ari intambara yo kurengera ubutegetsi bwa CNDD FDD. Ngo ntabwo bashaka ko M23 igenzura umupaka wa Uvira.
mu gihe ngo yaba irimo kugenzura umupaka wa Uvira uhuza Kongo ndetse n'igihugu cy'u Burundi, byaba bisiguye ko aba barwanyi bashobora gufasha Red Tabara ndetse n'izindi nyeshyamba zirwanya ubutegetsi bwa CNDD FDD maze ngo bakabutembagaza. General Neva rero arimo kurwana intambara yo kurengera ubutegetsi bwiwe. Abarundi benshi barimo kugwa muri Uvira ndetse General Neva yiteguye koherezayo abandi basirikare. Kugeza ubu turiko turavugana muri aya masaha y'umugoroba, imirwano iracyakomeye cyane mu mujyi wa Uvira. Abarundi bakomeje gutana mu mitwe n'inyeshyamba za M23. Harimo kuba imirwano ikomeye cyane. Amakuru arimo kongeraho avuye muri kariya gace aremeza yuko ku nshuro ya mbere Abarundi barimo kurwana imirwano ikomeye. Ngo ni rwo rugamba rwa mbere rubayeho rukomeye, aho Abarundi bashikamye bakaba barimo kurasana mu buryo bukomeye. General Evaristo Ndayishimiye yavuze ko abasirikare barimo kurwana muri Uvira agashirikabute kabo bagomba kugakuba gatatu. General Neva yategetse ko prime y'abasirikare bari muri Uvira bagomba kuyikuba inshuro 3 kugira ngo aba basirikare barwane bafite umurava. Abasirikare rero nabo barimo kurwana mu buryo bukomeye. Kuri uyu mugoroba w'igenekerezo rya 6 ukwezi kwa 3, indege z'igisirikare cya Kongo zongeye guhaguruka i Bujumbura maze zirasa muri teritwari ya Mwenga ndetse na teritwari ya Warungu. Amakuru arimo kutugeraho aravuga ko ibitero by'indege byiyongereye cyane. Igisirikare cya Kongo ndetse n'igisirikare cy'u Burundi barimo gukoresha indege z'intambara mu kurasa ku barwanyi ba M23 mu gace ka Mwenga ndetse n'agace ka Warungu. Ntabwo rero ibintu byoroshye kuko urugamba rwahinduye isura. Mu gihe rero imirwano irimo kubica bigacika muri Uvira, mu gisagara cya Bujumbura naho ubwoba bw'intambara bukomeje kwiyongera. Abanyagihugu baravuga ko bafite ubwoba. Baravuga ko ariyo nshuro ya mbere babonye abasirikare benshi cyane ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Abasirikare babarirwa mu bihumbi 7 bamaze kugera ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Abasirikare bafite intwaro zikomeye kandi baryamiye amajanja barimo kugaragara mu gace ka Gatumba, abandi barimo kugaragara mu bice byose Kongo ihuriraho n'u Burundi. Baryamiye amajanja bategetswe yuko bagomba kurasa umuntu wese urimo gushaka kwinjira mu gihugu cy'u Burundi. Abasirikare b'u Burundi barimo gushaka guhunga bagomba kuraswa. M23 nayo ngo nishaka kugaba igitero ku Burundi ngo bagomba kuyirasa kandi bakayihagarika vuba na bwangu. Hari amakuru avuga yuko inyeshyamba za M23 zishobora kurasa ikibuga cy'indege cya Bujumbura. Hari n'amakuru kandi avuga ko izi nyeshyamba zarakaye cyane kubera ko indege za FARDC ndetse n'indege z'Abarundi zirimo guhagurukira i Bujumbura maze zikajya kurasa muri Kongo kuri bano barwanyi ba General Makenga. M23 yari yihanangirije ubutegetsi bw'u Burundi, ariko biragaragara yuko General Neva yahisemo rwose gukomeza ibikorwa byiwe. Amakuru dufite nuko igihugu cy'Ububirigi gikomeje gushyigikira iyi ntambara. Ababirigi barimo gusaba u Burundi ndetse na Kongo gukomeza urugamba kandi ngo bagakubita M23. Ndetse hari n'amakuru avuga ko ababirigi bakomeje kwinyegeza inyuma y'iyi ntambara. Ababirigi nibo bamaze iminsi babwira General Neva ndetse na Kisekedi ngo bahungabanye umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Mu yandi makuru rero arimo kuvugwa mu buseruko bwa Kongo, nyuma y'aho abarwanyi ba M23 bigaruriye umujyi wa Goma, ubu ngubu biravugwa yuko baba bagiye gushinga banki ikomeye cyane muri uyu mujyi. Amabanki akomeye cyane mu mujyi wa Goma yanze gufungura ibikorwa byayo nyuma y'aho izi nyeshyamba zigaruriye umujyi wa Goma. Banke zikomeye zirimo Ecobank, Equity Bank, Bank of Africa ndetse n'izindi zari zisanzwe zikorera muri uyu mujyi wa Goma ziracyafunze imiryango yazo. Zavuze ko zizafungura ari uko zimaze kwakira amabwiriza y'ubutegetsi bwa Kinshasa.
Abaturage bo mu mujyi wa Goma rero bamaze iminsi bidoga bavuga ko badashobora kubona serivisi z'imari. Abarimu ndetse n'abandi bose bakoreshaga amabanki mu mujyi wa Goma ntabwo barimo kuronka serivisi z'imari. Hari amakuru yizegwa yemeza ko abarwanyi ba Generali Makenga baba bagiye gushinga banki rutura muri uyu mujyi wa Goma, ndetse bikavugwa yuko abantu bose barimo gushishikarizwa kugana iyi banki igiye gushyirwaho n'abarwanyi ba M23 nyuma yuko bigaruriye uyu mujyi rutura wa Goma. Muri aya makuru yacu turababwira ko ubutegetsi bwa Kongo bwakoresheje ibirori byo kwishimira ko ibihugu by'amahanga bikomeje gufatira igihugu cy'u Rwanda ibihano. Muri aya makuru yacu turaza kurabira hamwe icyo ubutegetsi bwa Kongo burimo gutangaza ku bihano amahanga akomeje gufatira igihugu cy'u Rwanda. Tshisekedi yakoresheje ibirori bikomeye byo kwishimira ko arimo kugera ku ntsinzi ya diplomasi. Turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu kandi turaza kubabwira ko Perezida Tshisekedi yongeye gusaba Abanyamerika kumufasha maze bagatera igihugu cy'u Rwanda, nawe akabaha amabuye y'agaciro yose ya Kongo. Tshisekedi akomeje gusaba Abanyamerika ko bamufasha maze ngo bagatera igihugu cy'u Rwanda, nawe rwose akabegurira umutungo kamere wose wa Kongo. Ibi nabyo turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu, ndetse tunarabire hamwe ibiganiro ubutegetsi bwa Kongo burimo kugirana n'abashoramari begereye Perezida Trump. Amakuru kandi arimo kutugeraho aremeza neza ko igihugu cy'Ububiligi nacyo cyamaze gusaba Uburundi ko bwafasha Kongo maze ngo bagatera igihugu cy'u Rwanda. Hari amakuru arimo kutugeraho yemeza ko Ububiligi burimo kwigarurira umutungo kamere wa Kongo, ndetse Ububiligi nabwo bukaba bwamaze kwijandika muri iyi ntambara. Ababiligi bakomeje koshyushya Tshisekedi ndetse na Ndayishimiye ngo bazashoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Nabyo turaza kubirabira hamwe muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu kandi turaza kwerekeza mu gace ka Musigati mu ntara ya Bubanza, nyuma y'aho abantu bitwaje ibirwanisho binjiye mu ishyamba ry'ikibira. Ubu ngubu umutekano wakajijwe. Igisirikare cy'u Burundi kirimo gucakira abantu benshi. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi barimo gutabaza. Igisirikare cy'u Burundi, imbonerakure ndetse n'igipolisi barimo gucakira abo mu mugambwe wa CNL. Hari amakuru avuga yuko abo mu mugambwe wa CNL ngo baba barahishe zino nyeshyamba, ndetse ngo bakazifasha kwinjira mu ishyamba ry'ikibira. Turaza kumva icyo abanyagihugu barimo gutangaza muri kariya gace ka Musigati, nyuma y'aho inyeshyamba nyinshi kandi zifite intwaro zikomeye zinjiye muri Musigati zigakomeza zerekeza mu ishyamba ry'ikibira. Niba utarafyonda subscribe rero ndagusabye ngo umanuke munsi y'iyi video ureba ahantu handitse ijambo subscribe maze ufyonde ko. Fyonda no ku kandi kantu kameze nk'agakengere kugira ngo uzajye uronka notification uko inkuru yacu izajya isohoka. Mu kanya gato cyane aya makuru yose ndayabashikiriza idonido, ntimujye kure. Nshuti banywanyi bacu ndetse namwe mukurikirana ibiganiro bya Iyakure Official, sangwa kaze muri aya makuru yacu idonido. Nk'uko nari mpejeje kubibabwira mu mfunyapfunyo, ubutegetsi bwa Kongo burimo kwishimira ko ibihugu by'amakungu bikomeje gufatira u Rwanda ibihano. Ibihugu by'amahanga bikomeje gushinja u Rwanda kugira uruhare mu ntambara zirimo kubera mu buseruko bwa Kongo. Ibihugu bikomeye bikomeje kuvuga yuko abasirikare b'u Rwanda binjiye muri Kongo, ndetse bino bihugu bikomeje guhamagarira u Rwanda gucyura abasirikare barwo vuba na bwangu. Ni ibintu u Rwanda rwateye utwatsi ndetse rukavuga ko ari ibirego bidafite ishingiro. Muri iyi minsi rero ibihugu byinshi cyane birongowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Abadage, Ababiligi ndetse n'Abongereza, utibagiwe n'igihugu cya Canada, bamaze gufatira ibihano igihugu cy'u Rwanda. Bose bashinja u Rwanda ko rufite uruhare mu ntambara irimo kubera muri Kongo, ndetse bakavuga ko abasirikare b'u Rwanda bari muri Kongo.
Ibi bihugu rero byafatiye u Rwanda ibihano harimo guhagarika inkunga bateraga igihugu cy'u Rwanda ndetse no guhagarika imishinga y'iterambere bari bafitanye n'igihugu cy'u Rwanda. Nk'Abadage imishinga ya GIZ izahagarara, nk'Abongereza za DFID zizahagarara. Abanyamerika bo bafashaga u Rwanda binyuze muri USAID ariko Trump yamaze kuyihagarika. Amakuru rero akavuga ko Ababiligi nabo imishinga yabo ya Enabel izahagarara mu gihugu cy'u Rwanda. Nyuma yaho bino bihugu bifatiye u Rwanda ibihano ndetse bikavugwa yuko inkunga byateraga u Rwanda izagenda ihagarara, Kinshasa ho barimo kubyina intsinzi. Amakuru dufite nuko Tshisekedi yakoresheje ibirori byo kubyina intsinzi. Madame Therese Kayikwamba, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, nawe yashimiwe cyane. Therese Kayikwamba ngo yakoze akazi gakomeye cyane ko kugenda aharabika u Rwanda ndetse avuga yuko u Rwanda rurimo kugira uruhare mu ntambara ya Kongo. Amakuru dufite nuko Tshisekedi yamushimiye mu buryo bwihariye ndetse akavuga ko ari umukozi w'agatangaza leta ya Kongo yigeze kugira. Amakuru arimo kutugeraho rero aravuga ko mu biro kwa Tshisekedi habayemo ibirori, bafunguye za champagne bashyiramo imiziki barabyina ndetse bavuga yuko barimo kugera ku ntsinzi ihambaye. Amakuru arimo kutugeraho aravuga ko Tshisekedi yabwiye abagize guverinoma yiwe ko iyi ngiyi ari intsinzi ikomeye. U Rwanda ngo barimo kurufatira ibihano. Tshisekedi yabwiye abategetsi muri Kongo ko iyi ngiyi ari intsinzi ihambaye cyane ya diplomasi ya Kongo. Ubu ngubu rero Kinshasa barimo gutegereza ngo ibindi bihano bikomeye bishobora gufatwa n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ndetse ngo hari n'ibindi bihugu bishobora gufatira u Rwanda ibihano. Abakongomani cyane cyane abategetsi ba Kongo barimo kubyishimira ndetse bakavuga yuko amakungu arimo gukora akazi keza cyane ku ruhande rwa Tshisekedi. Bino bihugu byose birimo gufatira u Rwanda ibihano, amakuru avuga yuko birimo kurengera inyungu zabyo muri Kongo. Ubutegetsi bwa Kongo bwababwiye ko buzabaha ibishoboka byose ariko ngo bakarunda ibihano ku gihugu cy'u Rwanda. Abanyakanada basanzwe bacukura amabuye y'agaciro muri Kongo, aba nabo bamaze gufatira u Rwanda ibihano. Ababiligi, Abadage, Abongereza bano bose barimo kumaranira umutungo wa Kongo, ngo rero bahisemo uruhande rwa Tshisekedi. General James Kabarebe w'igihugu cy'u Rwanda ku munsi w'ejo yatangaje ko Kongo irimo gutanga amabuye yayo maze abazungu ikabashumuriza igihugu cy'u Rwanda. Kongo irimo kuvuga yuko izatanga amabuye y'agaciro, abazungu bose bagahita batera hejuru maze bakarunda ibihano ku gihugu cy'u Rwanda. Nimwiyumvire namwe uko General James Kabarebe yabitangaje. Kongo ntabwo igomba kuvuga cyane, icyo ikora ni ugutanga amabuye ikadushumuriza abazungu bakavuga ibyo bavuga bagakora ibyo bakora kuko bafite ibyo batanga. Mu gihe rero Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje gukoresha amabuye yayo nk'iturufu yo guhamagarira amahanga guhana igihugu cy'u Rwanda, ubu ngubu amakuru yizewe aremeza ko umutungo kamere wa Kongo ugiye kugurishwa. Perezida Tshisekedi yiyemeje kwegurira amabuye y'agaciro Abanyamerika maze ngo nabo bakamufasha kurwanya igihugu cy'u Rwanda. Amakuru yizewe yemeza ko delegasiyo y'abategetsi ba Kinshasa bamaze iminsi i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baganiriye n'abagwizatunga begereye Perezida Trump, baganiriye kandi n'abategetsi bo muri Amerika. Ubutegetsi bwa Kongo bwiyemeje gutanga amabuye y'agaciro maze bakayaha Abanyamerika maze ngo nabo bakabafasha kurwanya igihugu cy'u Rwanda bashinja ko aricyo cyateye Kongo. Amakuru atugeraho yemeza neza ko amasosiyete yo muri Amerika ngo yasamiye hejuru uyu mushinga wa leta ya Kongo. Iyi ngiyi ngo ni imari ishyushye igiye gutuma Abanyamerika bakomeza kwicukurira amabuye y'agaciro muri Kongo, ndetse ngo bizatuma Abanyamerika bayobora isoko mpuzamahanga kubera ko amabuye y'agaciro agezweho ubu ngubu kandi akenewe cyane ku isoko mpuzamahanga, amenshi cyane agaragara muri Kongo.
Kongo. Ibingibi rero ngo bizafasha abagwizatunga ndetse n'abanyenganda bo muri Amerika gukomeza kwigwizaho ubutunzi ndetse no kuyobora isoko mpuzamahanga. Ibingibi rero nabyo ngo Perezida Trump nk'umucuruzi ukomeye cyane arimo kubyumva vuba cyane. Hari amakuru avuga yuko abanyamerika biteguye kuza muri Kongo ndetse bakicukurira umutungo kamere wa Kongo, mu gihe Tshisekedi wewe avuga yuko arimo kwitabara arengera Kongo agacuruza umutungo kamere wayo. Tshisekedi abikozi vya politike barimo kumunenga bamubwira yuko arimo kugurisha umutungo w'abakongomani, ndetse ngo ibyo arimo gukora ni ikosa rikomeye cyane. Nk'uko nari nabibabwiye mu mpfunyapfunyo, kandi amakuru arimo kumenyekana ndetse amakuru arimo kuva mu butegetsi bwa Gitega aremeza neza ko Ababiligi bamaze gusaba ubutegetsi bw'u Burundi gufatanya na Tshisekedi ngo bagashoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Ababiligi bamaze iminsi biyegereza ubutegetsi bwa Gitega. Mu minsi ishize ubwo imikoranire y'u Rwanda n'Ababiligi yazagamo agatotsi maze inkunga bateraga u Rwanda igahagarara, iyo nkunga bahise bayerekeza mu gihugu cy'u Burundi. Mwabonye ko Ububiligi bwatangaje ko bugiye gutera inkunga igihugu cy'u Burundi. Amakuru rero akavuga yuko ubutegetsi bw'Ububiligi bukomeje gusaba Abarundi gufatanya n'igihugu cya Kongo bagatera igihugu cy'u Rwanda. Hari amakuru avuga yuko Ababiligi bahagurutse basizoye. Ababiligi basheze baravuga yuko Kongo igomba gutera u Rwanda, ndetse ngo Abarundi bagomba gufatanya na Kongo bagahungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Hari amakuru avuga yuko ibikorwa byose bigamije guteza umutekano muke mu gihugu cy'u Rwanda Ababiligi biyemeje kubitera inkunga, ndetse Ababiligi bagiye mu matwi Tshisekedi na Generali Evariste Ndayishimiye bababwira ko bazabafasha ibishoboka byose, ariko ngo bagatera igihugu cy'u Rwanda. Generali Neva amagambo yose yagiye atangaza, bivugwa yuko yabaga yabanje kugisha inama ambasaderi w'Ububiligi mu gihugu cy'u Burundi. Umubano w'igihugu cy'u Rwanda n'Ububiligi wajemo igitotsi gikomeye. Umubano waratosekaye mu buryo bukomeye. Ababiligi rero bakomeje gukubita agatoki ku kandi, ndetse ngo barashaka gukoresha Kongo n'u Burundi maze ngo bahungabanye umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Nk'uko nari nabibabwiye mu mpfunyapfunyo, mu gihugu cy'u Burundi mu gatondo k'irigenekerezo rya gatandatu, abantu bitwaje ibirwanisho bikomeye cyane binjiye muri komine Musigati bakomeza berekeza mu kibira. Igisirikare cy'u Burundi kugeza n'ubu ntacyo kiratangaza kuri aya makuru. Umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi twamwandikiye tumubaza aya makuru, ndetse umumenyeshamakuru wacu Ildefonse Habyarimana yamuhamagaye ariko ntacyo yigeze amutangariza. Abasirikare benshi b'u Burundi barimo kugaragara muri komine Musigati batangiye ibikorwa byo gufata abanyagihugu ngo bikekwa ko baba barafashije zino nyeshyamba kwinjira muri Musigati ndetse no kwinjira mu ishyamba ry'ikibira. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD nibo bamerewe nabi cyane. Inyankamugayo za CNL zirimo gutabwa mu mvuto. Imbonerakure, abapolisi ndetse n'abasirikare barimo kugenda bacakira abantu bose ngo barimo gukekwaho gufasha zino nyeshyamba. Biravugwa ko zino nyeshyamba zari zimaze iminsi muri Musigati ngo abanyagihugu bazitekeraga ndetse bakazigaburira. Ubutegetsi bwa Gitega bwatangiye gushinja abatavuga rumwe n'ubutegetsi kwinyegeza inyuma ya zino nyeshyamba. Kugeza ubu ntabwo zino nyeshyamba ziramenyekana. Bamwe baravuga ko ari Red Tabara, abandi bakavuga ko ari wa muhari wa FRB Abarundi waba ugiye gutangiza ibitero bikomeye ku butegetsi bwa CNDD FDD. Mu gatondo habaye ukurasana gukomeye. Imbonerakure zarasanye na bano barwanyi, ndetse imbonerakure nke zapfuye, izindi 7 zirakomereka. Abasivile 2 nibo baguye muri iyi mirwano yabereye muri komine Musigati mu ntara ya Bubanza ku nkengero z'ishyamba ry'ikibira. Za nyeshyamba zamaze kwinjira mu gihugu cy'u Burundi. Ndasubiramwo. Za nyeshyamba zamaze kwinjira mu gihugu cy'u Burundi.
mu gatondo k'irigenekerezo rya gatandatu abantu bitwaje ibirwanisho bikomeye bagaragaye muri komine Musigati mu ntara ya Bubanza. Humvikanye urusaku rw'amasase. Amakuru yamenyekanye nuko imbonerakure zashatse kubitambika maze bakarasana, imbonerakure enye zikitaba Imana, abasivile babiri nabo bakaba bapfuye. Byabaye muri kano gatondo k'igenekerezo rya gatandatu mu gace k'intara ya Bubanza muri komine Musigati, ni ku nkengero z'ishyamba ry'ikibira. Abanyagihugu bo muri komine Musigati baravuga ko mu gatondo k'irigenekerezo babonye abantu benshi cyane bafite intwaro zikomeye. Bamwe muri bo bari bambaye impuzu z'igisirikare cy'u Burundi, abandi ngo bari bambaye impuzu z'igisirikare cya Kongo. Bari bahetse ibitwaro bikomeye ndetse ngo bari bikoreye ibisanduku by'amasase. Abanyagihugu bahuruje imbonerakure maze imbonerakure zitangira kubarasaho. Habaye ukurasana gukomeye ku isaha y'isa 12 z'agatondo. Amakuru arimo kutugeraho aremeza ko imbonerakure enye zahise zipfa ndetse abandi bagera kuri 7 bakaba bakomeretse mu buryo bukomeye. Abasivile babiri nibo bimaze kumenyekana ko bitabye Imana muri iyi mirwano yabereye muri komine Musigati. Amakuru arimo kutugeraho avuye mu gisirikare cy'u Burundi aravuga ko aba bantu bitwaje ibirwanisho ngo zaba ari inyeshyamba za Red Tabara. Abandi bakavuga yuko izi ngizi atari Red Tabara ahubwo ko ari inyeshyamba zo muri wa muhari wiyise FRB Abarundi. Umwe mu banyagihugu yiganiye umumenyeshamakuru wacu ibyabashikiye muri kano gatondo k'igenekerezo rya gatandatu. Yagize ati, kare mu gatondo k'irigenekerezo rya gatandatu nko ku isaha y'isa 12 twabonye abantu benshi cyane bafite intwaro zikomeye. Bari bafite intwaro rwose ugira ngo ni nk'abasirikare b'igihugu. Bamwe bari bikoreye ibintu by'ibisanduku, twabajije batubwira yuko hariya hatwarwamo amasase. Abandi bari bafite ibintu birebire cyane ku ntugu zabo, twamenya yuko ngo ari ibitwaro bya gisirikare. Aba bantu banyuze muri kariya kayira kerekeza ku ishyamba ry'ikibira. Bamwe mu baturanyi bacu bagerageje guhamagara imbonerakure maze imbonerakure nazo zibarasaho. Habaye kurasana kwa maze nk'iminota 30 aho imbonerakure enye zitabye Imana, abandi 7 bagakomereka mu buryo bukomeye. Ubu ngubu ubwoba ni bwose. Abana bagize ubwoba ndetse abasirikare b'u Burundi urabona ko batari bagera muri kano gace. Turatabaza ubutegetsi bwa Gitega ngo budutabare kubera ko birimo kwibonekeza ko aba bantu barimo kwerekeza mu ishyamba ry'ikibira kandi nibagera mu kibira biraba birangiye. Dufite ubwoba ko intambara ishobora kwaduka muri kano gace. Birigaragaza ko bano bantu bafite umugambi mubi ku mutekano w'u Burundi. Se Barundi natabare naho ubundi byakomeye mu ishyamba ry'ikibira. Uyu rero ni umwe mu banyagihugu wiganiye umumenyeshamakuru wacu Ildefonse Habyarimana uko ibintu byari byifashe hariya ku ishyamba ry'ikibira muri komine Musigati. Muri kano kanya amakuru arimo kungeraho avuye muri komine Musigati aremeza ko abasirikare benshi cyane b'u Burundi bamaze kugera muri kariya gace. Gusa amakuru arimo gutangazwa n'abanyagihugu aremeza ko abasirikare b'igihugu batinze kugera muri komine Musigati. Izi nyeshyamba ngo zamaze kwinyegeza mu ishyamba ry'ikibira ndetse ngo biragaragara yuko zigiye gutangiza ibitero bikomeye bigamije guhungabanya umutekano mu gihugu cy'u Burundi. Abasirikare benshi b'u Burundi bari mu miduga ya gisirikare bagaragaye muri komine Musigati ndetse ngo biravugwa yuko baba bagiye gutangiza ibikorwa byo guhiga zino nyeshyamba mu nkengero z'ishyamba ry'ikibira. Inyubako z'abanyagihugu zirimo gusakwa. Abaturage begeranye n'ishyamba ry'ikibira barimo kubasaka. Biravugwa yuko izi nyeshyamba ngo zaba zimaze iminsi muri kariya gace. Abategetsi mu Burundi batangiye kuvuga yuko abenegihugu baba baragize uruhara mu guhisha zino nyeshyamba dore yuko ngo zagaragaye kandi zifite ibikoresho bikomeye.
ngo birashoboka yuko izi nyeshyamba zaba zarinyegeje mu nyubako z'abanyagihugu hariya muri komine Musigati. Bamwe rero mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Gitega batangiye gutabwa mu mvuto. Amakuru dufite nuko abanywanyi b'umugambwe wa CNL batangiye gufatwa bagirizwa gucumbikira izi nyeshyamba zagaragaye muri komine Musigati. Kugeza ubu ngubu igisirikare cy'u Burundi ntacyo kiratangaza kuri aya makuru, ndetse intwaro ya CNDD FDD yagumye mu gacerere. Amakuru arimo kutugeraho aravuga ko aba bantu baba ari inyeshyamba za Red Tabara. Gusa hari n'ayandi masoko yacu avuga ko Red Tabara atariyo iri muri kariya gace, ahubwo amasoko yacu akavuga ko za nyeshyamba zo mu muhari wiyise FRB Abarundi arizo zaba zageze muri komine Musigati. Mu minsi ishize inyeshyamba za FRB Abarundi zasohoye amatangazo zivuga yuko zigiye gutangiza ibitero bikomeye byo kuvanaho ubutegetsi bwa CNDD FDD. Hari amasoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi yavuze yuko izi ngizi ari inyeshyamba za FRB Abarundi. Kugeza ubu nta muhari n'umwe wari wemanga iki gitero cyangwa ngo wemeze ko wanyuze muri komine Musigati. Amakuru yose arimo kutugeraho arimo gutangazwa n'abanyagihugu. Kugeza ubu turiko turavugana haracyari urujijo rukomeye cyane ku kumenya aho zino nyeshyamba zinjiye muri kibira ziturutse. Abaturage baravuga ko bazibonye zirimo kwinjira mu kibira, gusa ntabwo biramenyekana aho zino nyeshyamba zaje zituruka, ndetse nta nubwo biramenyekana neza niba koko ari Red Tabara cyangwa se ari FRB Abarundi. Ubutegetsi bwa Gitega ntacyo buratangaza kuri aya makuru. Amakuru arimo kutugeraho aravuga ko muri kariya gace abaturage bagize ubwoba. Abanyagihugu baravuga ko imirwano ikomeye cyane yabigiye kwaduka muri kariya gace, ndetse bagasaba igisirikare cy'u Burundi gukora za patrouille zikomeye cyane hafi y'ishyamba ry'ikibira. Mu minsi ishize igitero gikomeye cyane kibasiye ikirindiro cy'igisirikare cy'u Burundi hariya mu ishyamba ry'ikibira. Abasirikare b'u Burundi barenga 260 nibo bimaze kumenyekana ko bitabye Imana. Ni igitero cyataziriwe inkuba. Amakuru atugeraho akemeza ko iki gitero kibasiye ibirindiro by'abasirikare b'u Burundi ndetse n'inyeshyamba za FDLR. Kuri ubu ngubu rero inyeshyamba nshyashya zamaze kwinjira mu kibira. Amakuru dufite nuko umutekano ugiye guhungabana mu gihugu cy'u Burundi, ndetse inyeshyamba za FRB Abarundi zari zimaze iminsi ziteguza ubutegetsi bwa Gitega ko zigiye gutangiza ibitero byo kuvanaho intwaro y'igikenye ya CNDD FDD. Barundi kazi ndetse namwe mukurikirana ibiganiro byacu muri mu Burundi, muragabe. Uburundi bugiye kwinjira mu bihe bikomeye cyane. Biribonekeza ko inyeshyamba zirimo kwinjira mu Burundi. Ndababwiza ukuri ko inyeshyamba zinjiye mu kibira zifite intwaro zikomeye, ndetse n'abantu benshi cyane binjiye muri ririya shyamba ry'ikibira. Biragoye cyane rero gusigura ingene binjiye mu kibira banyuze mu bice bitandukanye, imbonerakure ntizibabone, ndetse n'igisirikare cy'u Burundi kikaba kitababonye. Amakuru arimo kutugeraho aremeza yuko abasirikare b'u Burundi bamaze gushinga ibitwaro byabo muri kariya gace, ndetse mu masaha make cyane ari imbere ngo hashobora gutangira urwamo rw'amabombe, kubera ko igisirikare cy'u Burundi ngo cyaba kigiye gutangira kurasa mu ishyamba ry'ikibira. Ni ibintu bikomeye cyane rero muri kariya gace ka Musigati. Mu gihe inyeshyamba zamaze kwinjira mu ntara ya Bubanza, ayandi makuru arimo kutugeraho aremeza yuko ibintu bikomeye cyane ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Abasirikare b'u Burundi bakomeje guhangana n'abarwanyi ba M23. Abasirikare benshi b'u Burundi barimo kwita kuri isongoye. General Evaristo Ndayishimiye yategetse ko abasirikare b'u Burundi barwana umuhenerezo bagakubita M23 bakayirukana muri Kivu y'Amajyepfo. Amakuru twamenye nuko abandi basirikare bagera ku 4,500 b'u Burundi barimo gutegurwa ngo binjire muri Kongo.
ibintu birakomeye cyane rero mu gihugu cy'u Burundi. Hari ubwoba bwinshi ko M23 nayo yatangiza ibitero ku gisirikare cy'u Burundi. Ni mu gihe indege z'igisirikare cy'u Burundi ndetse n'indege za FARDC zikomeje guhagurukira mu Burundi maze zikarasa ku barwanyi ba General Makenga. Ku munsi w'ejo M23 yari yatanze gasopo ku gisirikare cy'u Burundi. Hari ubwoba rero ko M23 nayo yarasa mu gisagara cya Bujumbura cyangwa se ikarasa ku kibuga cy'indege cya Bujumbura mu rwego rwo kwihimura kuri FARDC ndetse n'Abarundi barimo gukoresha ubutaka bw'u Burundi barasa muri Kongo ku nyeshyamba za General Makenga. Imirwano ikomeye cyane irimo guca ibintu mu mujyi wa Uvira. Abasirikare b'u Burundi barimo guhangana n'abarwanyi ba General Makenga. Imirwano irakomeye cyane kuva mu gatondo k'irigenekerezo rya gatandatu. Abasirikare b'u Burundi benshi barimo kugwa ku rubuga rw'imirwano nk'uko amakuru arimo kutugeraho arimo kubyemeza. Mu gihe rero imirwano irimo kubica bigacika, General Evariste Ndayishimiye arongoye igihugu cy'u Burundi amaze gutanga itegeko rikomeye. Amaze gutegeka igisirikare cy'u Burundi ko kigomba kurwana umuhenerezo maze bakirukana M23 muri Kivu y'Amajyepfo ndetse bakayibuza kwigarurira uyu mujyi wa Uvira. General Evariste Ndayishimiye arongoye igihugu cy'u Burundi amaze gutanga itegeko rikomeye ko umusirikare wese uri buze kugerageza guhunga urugamba bagomba guhita bamurasa. Ni nako byagenze kuko amakuru amaze kutugeraho aremeza ko abasirikare 80 b'u Burundi bamaze kurasirwa mu micungararo y'igisagara cya Uvira barimo gushaka guhunga urugamba. Ndasubiramwo, abasirikare 80 b'u Burundi bamaze kuraswa na bagenzi babo bari barimo kugerageza gutoroka imirwano irimo guca ibintu mu micungararo y'igisagara cya Uvira. Ni nyuma y'aho General Neva yatanze itegeko abwira abasirikare b'u Burundi ko umusirikare wese uri bugerageze guhunga bagomba kumurasa. General Evariste Ndayishimiye yategetse igisirikare gushinga intwaro zikomeye cyane ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Abasirikare bafite intwaro zikomeye cyane barimo kugaragara ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Bategetswe ko umusirikare wese uri muri Kongo baza kubona arimo kwirukanka ashaka kugaruka mu Burundi ko bagomba kumurasa nta zindi nkurikizi. Ngo nta musirikare agomba kwambuka ikibaya cya Rusizi ngo ave muri Kongo agaruke mu Burundi. Ngo abahunze bose babaye ibinebwe. Ngo ntabwo rero ibingibi igisirikare cy'u Burundi cyakomeza kubyihanganira. Amakuru rero akavuga yuko ibingibi byatumye abasirikare barwana ndetse ngo inzira yonyine basigaranye ni ukumanika amaboko bagafatwa amatekwa. Naho ubundi umusirikare wese washaka guhunga Abarundi baramwirasira ubwabo. Amakuru arimo kuva mu mujyi wa Uvira aremeza ko urugamba rukomeye. Kuva muri kano gatondo k'igenekerezo rya gatandatu abarwanyi ba M23 barimo guhangana mu buryo bukomeye n'abasirikare b'u Burundi. General Neva yategetse ko bagomba kurwana kugeza ku musirikare wa nyuma. Ngo bagomba kurwana bakigarurira uyu mujyi wa Uvira ndetse bakirukana M23. Ngo ntabwo byumvikana ko abarwanyi ba General Makenga bakwegukana ubugenzuzi bw'umujyi wa Uvira. Ngo birashyira u Burundi mu kaga gakomeye. Ngo ndetse biratuma umutekano wa Bujumbura urushaho guhungabana mu buryo bukomeye. General Neva yateguje abasirikare b'u Burundi ndetse n'abategetsi bakomeye mu Burundi ababwira ko u Burundi buza guhinduka umuyonga mu gihe cyose M23 yabigenzuye umupaka wa Uvira ndetse izi nyeshyamba zo zikaba zaramaze gufata Kamanyora. Ngo byaba bisiguye ko umwanzi agiye kwinjira mu Burundi. Ngo bagomba kumukubitira muri Kongo bakamuhabya kubera ko ngo yinjiye mu Burundi ubutegetsi bwa CNDD FDD bwahita butembagazwa. Barundi kazi ndetse namwe mukurikirana ibiganiro bya Iyakure Official, ndabamenyesha ko inkuru mbi cyane imaze kumenyekana mu gihugu cy'u Burundi.
abasirikare barenga 80 b'u Burundi bamaze kurasirwa mu micungararo y'igisagara cya Uvira, bamaze kuraswa na bagenzi babo b'igihugu cy'u Burundi. Ni itegeko ryatanzwe na General Evariste Ndayishimiye, yavuze ko umusirikare wese uri bushake gutoroka urugamba bagenzi biwe bagomba kumurasa. Ndetse amakuru turimo kuronka aravuga yuko hashyizweho abasirikare barimo gucunga bagenzi babo, urimo gutoroka wese barimo kumurasa. Ndetse abasirikare b'u Burundi bafite intwaro zikomeye bashyizwe ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Umusirikare wese uri bushake kuva muri Kongo bagomba kumurasa. Ngo nta kabuza ibingibi biraza gutuma Abarundi barwana umuhenerezo kubera ko nta yandi mahitamo bafite. Amakuru arimo kutugeraho avuye muri Uvira aravuga yuko nyuma yaho Abarundi bategetswe kurwana umuhenerezo, Abarundi benshi barimo kugwa ku rubuga rw'imirwano. Harimo kuba imirwano ikomeye cyane mu gisagara cya Uvira, urwamo rw'amasase rurimo kumvikana. Abasirikare b'u Burundi barimo guhangana n'abarwanyi ba General Makenga. Amakuru aravuga yuko intare za Sarambwe zirimo kubicira kubamara, ndetse ibiziga byabo byatangiye kugaragara mu micungararo ya Uvira. Hari amakuru arimo kuvuga yuko abasirikare b'u Burundi ibintu birimo kubabana bibi cyane. Bamwe batangiye guhunga berekeza muri Karemi, ni mu ntara ya Tanganyika. Biravugwa rero ko M23 yabigiye gucakira benshi muri uyu mujyi wa Uvira. Abarundi baza gucakirwa amatekwa ngo baraza kuba benshi cyane kubera ko nta yandi mahitamo baraza kuba bafite. Abatari buhungire muri Karemi muri Tanganyika bose baraza gufatwa amatekwa. Ubutegetsi bwa Gitega kandi bwiteguye kubihakana nk'uko bwabigenje ku bandi Barundi bose bafashwe amatekwa. N'ubwa mbere ibintu nk'ibi bibaye mu gisirikare cy'u Burundi. Itegeko rya Ndayishimiye ni itegeko rikomeye cyane. N'ubwa mbere abasirikare b'u Burundi bahunze bakaraswa na bagenzi babo ku rugamba. Amakuru dufite nuko General Evariste Ndayishimiye yashyizeho itsinda ry'abasirikare bafite intwaro zikomeye barimo gucunga umusirikare wese urimo gutoroka urugamba bakamurasa. Ngo ntabwo byumvikana ko FARDC ndetse n'Abarundi bananirwa gucungera igisagara cya Uvira. Ngo intambara barimo kurwana muri Uvira ni intambara yo kurengera ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Mu gihe M23 yabirimo kugenzura agace ka Uvira, Abarundi babwiwe yuko ubutegetsi bwabo buraza gutembagazwa kandi igisagara cya Bujumbura kiraza kwigarurirwa n'inyeshyamba za M23. Aya ni amagambo General Neva yabwiye abasirikare b'u Burundi. Ngo yabategetse kurwana urugamba rukomeye, ndetse ngo bakarwana kugeza inyeshyamba za M23 bazirukanye muri Uvira, bakazirukana no muri Kivu y'Amajyepfo yose, bakazivana ku mupaka wa Kongo n'igihugu cy'u Burundi. Amakuru ndimo kuvana mu gisirikare cy'u Burundi aremeza ko General Evariste Ndayishimiye yamaze gutegura abasirikare kabuhariwe 4500. Aba basirikare ngo bashobora kwinjira muri Kongo umunota ku gundi maze bakajya gutanga ramforu ku basirikare b'u Burundi. Amakuru arimo kongeraho aravuga yuko bamaze gutegurwa kandi ko bafite inkoko zikomeye. Igihugu cy'u Burundi kirimo kurwana umuhenerezo muri Kongo. Burundi burabibona neza ko M23 irimo kwigarurira ibice byinshi, ndetse Burundi buhangayikishijwe no kuba zino nyeshyamba zirimo gusatira neza umupaka w'u Burundi na Kongo. Kuva mu gatondo k'irigenekerezo rya 6 hagaragaye abasirikare benshi b'u Burundi ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Ibitwaro nabyo babyongereye. Hari ubwoba ko M23 ishobora kurasa mu gisagara cya Bujumbura cyangwa ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Ku munsi w'ejo abarwanyi ba M23 bari batanze gasopo ku butegetsi bwa Gitega kugira ngo ubu butegetsi buhagarike ibitero byabwo, aho indege z'Abarundi ndetse n'indege za FARDC bari barimo kurasa ku barwanyi ba General Makenga.
ibingibi rero ntabwo byahagaze. Indege z'Abarundi ndetse n'indege za FARDC zongeye guhagurukira ku kibuga cy'indege cya Bujumbura maze bajya kurasa muri teritwari ya Mwenga, mu duce twa Warungu ndetse no mu micungararo y'igisagara cya Uvira. Indege z'Abarundi ndetse n'indege za FARDC zakamejeje kuva mu gatondo k'irigenekerezo rya gatandatu. Ni ibintu rero byarakaje cyane abarwanyi ba Generali Makenga, ndetse hari ubwoba yuko bashobora gusubiza bakarasa mu gisagara cya Bujumbura cyangwa ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Barundi kazi ndetse namwe mukurikirana ibiganiro bya Iyakure Official, ndabamenyesha ko ibintu byayangaye ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Abasirikare benshi baryamiye amajanja. Abasirikare b'u Burundi bari muri Kongo bategetswe kurwana kugeza ku rupfu. Bategetswe ko bagomba kwigarurira igisagara cya Uvira ndetse bakirukana M23. Abasirikare b'u Burundi ntabwo bemerewe guhunga. Urimo guhunga wese barimo kumurasa. Ubwoba kandi bukomeje kwiyongera ko M23 ishobora kurasa ku kibuga cy'indege. Abasirikare bafite intwaro zikomeye barimo kugaragara ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Iki kibuga cy'indege cyashyizweho ibitwaro biremereye bivugwa yuko bifite ubushobozi bwo guhangana n'ibitero byo mu kirere. Amakuru kandi akemeza ko Ndayishimiye yamaze kuzana intwaro zikomeye cyane bivugwa yuko ziteguye gucungera umutekano wo mu kirere. Muri aya makuru yacu turababwira ko General Chiko Chitambwe w'igisirikare cya FARDC yenyegeje muri MONUSCO mu mujyi wa Goma. Ndasubiramwo. General Chiko Chitambwe w'igisirikare cya FARDC yihishe mu kigo cya MONUSCO mu mujyi wa Goma. Amakuru atugeraho aremeza neza ko uyu mujenerali ari kumwe n'abandi basirikare ba FARDC bagiye kwihisha muri MONUSCO ubwo M23 yari imaze kwigarurira umujyi wa Goma. Aya makuru rero turaza kuyagarukako. Muri aya makuru yacu kandi turaza kurabira hamwe imigambi ya Tshisekedi yo gushaka gutera u Rwanda akazamura ibendera rya Kongo mu mujyi wa Kigali. Ibingibi byahishuwe na General James Kabarebe. Perezida Tshisekedi rwose ngo imigambi yiwe ni ugutera igihugu cy'u Rwanda akagifata maze akazamura ibendera rya Kongo mu mujyi wa Kigali, umurwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Ibi nabyo turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu kandi turababwira ko abarwanyi ba M23 bakomeje gusaka umujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Bukavu. Bakomeje gucakira abazarendo, abasirikare b'u Burundi ndetse n'abasirikare ba FARDC. Turaza kugaruka ku bikorwa bikomeye byakozwe muri kano gatondo mu mujyi wa Goma ndetse no mu mujyi wa Bukavu. Muri aya makuru yacu kandi turababwira ko imirwano irimo kubica bigacika muri Uvira. Muri teritwari ya Uvira cyane cyane mu gisagara cya Uvira imirwano irakomeye cyane kuva muri kano gatondo k'igenekerezo rya gatandatu. Abasirikare b'u Burundi barimo guhangana n'abarwanyi ba Generali Makenga. Amakuru yizewe aremeza yuko Abarundi bageze kuri 87 baba bitabye Imana mu rukerera rwo kuri rigenekerezo rya gatandatu. Iby'iyi mirwano irimo kubica bigacika nabyo turabigaruka ko muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu kandi turababwira ko M23 yongeye gutanga gasopo ku butegetsi bw'u Burundi. M23 yongeye kuvuga ko Abarundi bakoresheje indege z'intambara mu kurasa kuri M23 ku butaka bwa Kongo. Ni ibintu bikomeje gukurura ibyago bikomeye cyane kuko M23 nayo ivuga yuko iza gusubiza bino bitero birimo kuva mu Burundi. Ubwoba bw'intambara ishobora kwaduka mu Burundi bukomeje kwiyongera ndetse hari amakuru avuga yuko M23 yabigiye kurasa ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Ibi nabyo turabigaruka ko muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu kandi turababwira ko M23 yamagana umuryango w'abibumbye n'ubutegetsi bwa Tshisekedi bayishinja ko ngo yashimuse abaturage mu mujyi wa Goma.
umuryango w'abibumbye n'ubutegetsi bwa Kongo bavuga yuko M23 ku igenekerezo rya 28 ukwezi gushize yagiye mu bitaro mu mujyi wa Goma maze igashimuta abarwayi bari barwariye mu bitaro bitandukanye mu mujyi wa Goma. M23 yabiteye utwatsi, yavuze ko abantu yacakiye ari abasirikare ba FARDC, FDLR ndetse n'Abarundi. Ibingibi rero nabyo turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu, tubabwire ukungene M23 yacakiye abazarendo, FARDC ndetse n'Abarundi barenga 130 mu bitaro bikomeye mu mujyi wa Goma. Ntujye kure rero, niba utarafyonda subscribe ndagusabye ngo umanuke munsi y'iyi video ureba ahantu handitse ijambo subscribe canke sabone maze ufyonde ko fyonda ko kugira ngo uzajye uronka amakuru yacu umwanya ku mwanya. Mu kanya gato cyane rero aya makuru yose maze kubabwira mu mfunyapfunyo ndayabashikiriza idonido, ntimujye kure. Nshuti banywanyi bacu ndetse namwe mukurikirana ibiganiro bya Iyakure Official, sangwa kaze muri aya makuru yacu idonido. Nkuko nabibabwiye mu mfunyapfunyo, amakuru arimo kuva mu mujyi wa Goma aravuga yuko General Chiko Chitambwe wegeze kuba umugaba wa FARDC ajejwe ibikorwa bya gisirikare yafatiwe mu mujyi wa Goma. Amakuru aravuga yuko General Chiko Chitambwe ubw'imirwano yo kwigarurira umujyi wa Goma yaririmbanije yabuze uko ava mu mujyi wa Goma maze ahungira muri MONUSCO. Amakuru rero akavuga yuko General Chiko Chitambwe ubungubu ari mu kigo cya MONUSCO mu mujyi wa Goma. Intambara yamusanze mu mujyi wa Goma abura uko ahunga. Amakuru aremeza yuko ari kumwe n'ubundi mujenerali akomeye cyane wa FARDC ndetse akaba ari kumwe na bwana Njike Kayiko Guillaume, umuvugizi wa gisirikare muri Kivu y'Amajyaruguru. Uyu nguyu niwe wavugiraga General Chirimwami wari urongoye Kivu y'Amajyaruguru. Amakuru rero arimo kutugeraho aremeza ko General Chiko Chitambwe wigeze kurongora imirwano mu bice bya Rucuru, akarongora imirwano mu bice bya Warikare ndetse n'ahandi. Ubungubu yamaze rwose kwigerera mu kigo cya MONUSCO. Ni imfungwa y'intambara kuko adashobora gusohoka muri kiriya kigo. Abarwanyi ba M23 nabo bavuga yuko byanga bikunda bazamucakira ndetse ko atazasohokamo ngo abacike. Amakuru yizewe atugeraho avuye muri FARDC ndetse amakuru atugeraho avuye mu masoko yacu muri M23 aremeza ko General Chiko Chitambwe ari mu kigo cya MONUSCO mu mujyi wa Goma. General Chiko Chitambwe ngo yakoze ibishoboka byose ngo arebe ko yavamo anyuze mu miduga ya MONUSCO, ariko ngo byagonze urukuta. Abasirikare bose bava muri MONUSCO M23 ibanza kubasaka. Nta modoka n'imwe iva mu kigo cya MONUSCO abarwanyi ba General Makenga batayisatse. MONUSCO yakoze ibishoboka byose ndetse igerageza kumvikana na M23 ariko ngo ntacyo byagezeho. M23 ivuga yuko abasirikare bahungiye muri MONUSCO bose bagomba kuvamo ikabacakira, ngo ni imfungwa z'intambara. Ntabwo rero M23 izemera ko basohokamo ngo bongere bajye mu butegetsi bwa Kongo basubire Kinshasa. Abangaba ngo ni imfungwa z'intambara, byanga bikunda igomba kubacakira kandi ngo ni amaturufu akomeye cyane itagomba kwitesha. Uyu mugabo General Chiko Chitambwe arazwi cyane mu buseruko bwa Kongo. Yarongoye urugamba rwo guhangana na M23. Yagiye arasirwa ku rugamba inshuro nyinshi ndetse amakuru yemeza neza ko Kisekedi yaramwizeye ko azakorana na FDLR maze ngo bakagaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda. Amakuru rero aremeza ko General Chiko Chitambwe yihishe mu kigo cya MONUSCO mu mujyi wa Goma. Hari amakuru avuga ko MONUSCO irimo gukora ibishoboka byose ngo irebe ko yakumvikana na M23 maze bano basirikare bakomeye barimo abajenerali babiri na Lieutenant Colonel Njike Kayiko Guillaume bave mu mujyi wa Goma berekeza i Kinshasa.
gusa amakuru ava muri M23 yemeza neza ko babyanze, ngo byanga bikunda bano basirikare bagomba kujya muri M23 bagahinduka imfungwa z'intambara, kandi ngo ntabwo bakwemera ko bava mu kigo cya MONUSCO ngo berekeze mu mujyi wa Kinshasa bavuye muri Goma, kandi Goma igenzurwa n'abarwanyi ba M23. General Chiko Chitambwe, Liyetona Koloneli Njike Kayiko Guillaume ba FARDC bari hagati y'urupfu n'umupfumu. Byanga bikunda M23 izabacakira kuko umujyi wa Goma niyo irimo kuwugenzura. Aya makuru yemeza ko General Chiko Chitambwe wa FARDC ari muri MONUSCO aje akurikirana n'ayandi makuru akomeye yaho abasirikare babiri b'igihugu cy'u Burundi bafite ipeta rya koloneli bafatiwe mu mujyi wa Goma. Bano Barundi bafatiwe mu mujyi wa Goma ubwo M23 yari irimo gusaka amazu mu mujyi wa Goma. Abasirikare babiri b'abakoloneli b'igihugu cy'u Burundi baracakiwe, ndetse amakuru akemeza yuko hari n'abandi ba ofisiye b'igihugu cy'u Burundi M23 yafatiye mu mujyi wa Goma. Hari ibikorwa bikomeye rero M23 irimo gukora byo gusukura umujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Bukavu. M23 irimo gucakira abazarendo, FARDC ndetse n'abarundi benshi.